Iọkwe aolep ro renaaj alwōje video in. Ak kōmeḷeḷe jidikdik. Ij itok wōt bwe in bōktok ainikiō im naan kein im meḷeḷe kein rej jab bar an juon. Āinwōt ad wōj jeḷā ke ewōr juon video. Video in kōrā in ej lukkuun jañ im rup kōn ḷadik in nejin. Im rekar ṃane im ṃaijeke. Āinwōt ña juon eo me ewōr nejin, ij loe joñan metak in an kōrā in. Im eḷap an rup būruō. Ke iar baj wanlōñtak im baj roñ im iar kōṇaan loe video in. Ke ij play-ki im roñjake an kōrā in jinen ḷadik in jañ, būruō ear lukkuun rup. Lukkuun. Im part eo ekar lukkuun point out e, ej ba, ñe raar baj kōjeḷāiki, emaroñ kar lukkuun deñōt ḷadik eo nejin. Kōmaat joñan an maroñ. Ak itok im ṃane juon ajri eo me ejjab nejimi im kọkkure aṃ aik pein im tag team e. Im elukkuun rup būruō bwe ejjab bar juon ri jokoko, ak same kind. I'm talking about Marshallese to Marshallese. Like, are we this smart? Like, is this how far we can go? Ke ṃanit eo an rūtto ro rekar ba, enra im lale rara, wōn ej jippel. Eḷap aō lukkuun stun im lukkuun rup būruō. Ij metak āinwōt an kōrā in metak. Im ijeḷā baba ro me renaaj alwōje video in aō, ijeḷā ke koṃij bar eñjake ejja spirit in wōt, ak pain in im grief in me kōrā in ej pād ie. Juon wōt men imaroñ in ba, ke ijekein jej pād ie, im as we sleep and wake up in another day, sleep, this is another day. Only time will bring the answer. Only time will bring the answer. Im keememej bwe kwōban katōk juon mā im expect bwe en ḷak kalle ke enabbu. Im elukkuun būroṃōj. Im aō naan in rōjañ ñan aolep ṃaṃa. Im aō rōjañ ñan aolep baba. Ej ijo kuṇaad in bwe jen kipel im katakin ajri ro nejid. Kōnke ñe jeban katakin er kiiō, renaaj oktak im baṃbaṃe kōj ñe ri rūtto. Koṃwin jab mijak in kauweik ajri ro nejimi bwe naan ko an Baibōḷ ej ba, ñe kwōj iọkwe juon nejiṃ, kwōn kauweiki. Katakin e joñan wōt aṃ maroñ. Ak ilo aō kar alwōje video kein, elukkuun rup būruō. Ij eñjake āinwōt an kōrā in eñjake. Im ij metak āinwōt an kōrā in metak. Im an kōrā in jañ im toorḷọk mejān ñan dān in keemjaḷaḷ. Juon wōt men imaroñ in ba, ej eñin. Kōrā in ej jañ kōn ḷadik in nejin. Im ekakwikwi jinen eṃṃaan. Ekakwikwi jinen eṃṃaan. Juon eo emeḷeḷe eo joñan an kōrā in metak. Enaaj toorḷọk dān in keemjaḷaḷ jān mejān āinwōt an kōrā in bar jañ kōn dān in keemjaḷaḷ. Kōnke eḷap iọkwe ilo er. Im ñan kōrā in, you are not alone. You are not alone with what you're going through. Kwōj metak joñan wōt aṃ metak kōn ḷaddik in nejiṃ. You are not alone. I just want to state it right. As we sleep and wake up, it's a new day. And we don't know. But only the time will bring the answer, is all I can say. We are with you, and you're not alone.